vaa mwendonĩ wa saa 10 tũũnengela mũyoliti wa kĩspoti. Mathaũ konthe kũla maminie na kũkinywa na vala kwĩthĩa maikinywa. Nye nĩtawa Captain Nambili Mongoni, Nzaluo ya Ũkamba. AKA cool boy, very smart boy. Congrats. Anyway. Kwanza naona watu tunakoseana heshima huku. Nashangaa vipi tena? Yaani hata coaches angi mambĩtaa Joseph Kilo. Asante sana coaches na Nzaluo. Lilikana kana mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ tũkwete mũyoliti kabisa. Lilikana mathaũ ma secondary school nĩ maendee, mathaũ ma WAFCON finals syĩthĩa syĩthika weekend ĩ, tĩthĩa tĩkunĩkĩla KPL ĩthĩa yambĩlĩlya next weekend. La Liga inaanza leo hii. Community Shield mũthenyanĩ wa ũnĩ, maũndũ me kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ ve mathaũ ma AIC maendee nthĩnĩ wa region ya Masinga, tĩthĩa tĩkwatĩanĩana na ũmwe, ũla nĩ mũũngamĩi wa mathaũ asu atũeleangye mũnango ĩũlũ wa mathaũ ma AIC na mathaũ angĩ kauta. Maũndũ nĩ maingĩ, transfer window, everything. Kavindanĩ kaa tũendee na kwĩyũmbanĩsya ligi ya Premier. But ũmũnthĩ twamũkĩie maũvoo ma kyeva. Accident ĩla ĩkĩtĩkie nĩ kauntinĩ ya Makueni, eh? Kaunti mũthenyanĩ ĩkĩtĩkie wĩonĩ. Twamũkĩie maũvoo ma kyeva. Seven people, kana andũ, people nĩmaminie na kũtiwa nĩ thayũ. Andũ mũonza. Oi, bro, we are very serious. Andũ mũonza, yes, nĩmaminie ũtiwa nĩ thayũ nthĩnĩ wa mbanga ĩsu. Likana maendete kyathĩnĩ kya ngasya. Na nũlikana mũndũ Rockefeller mũthenyanĩ wa ĩyo mawĩonĩ na Kastar. Twineenea ĩũlũ wa tho andũ ĩla mo travel, nĩwaĩlu makatravel ya onthe malĩsĩte ngalĩ ĩmwe. Ĩthĩa nĩ mũsyĩ ũmwe, mũkatravel mũlĩsĩte ngalĩ ĩmwe. Na asyai, we must, twĩle kwĩthĩa ngalĩ different. Kwĩthĩa Rockefeller na mũka, kĩla mũndũ ena ngalĩ different na syana syake. Mũkũnĩte hesabu ile. But tulikuwa tunaongelea hii kitu jana. And it happened. Kwoou ĩla ũkathooa ngalĩ, yu wekea iveti syaku ngalĩ se vandũ keivayo. Si hivyo basi. Ve syĩndũ ũtasiĩa. Nye nĩnaleanile na kĩu kya Nzaluo namwĩa, we must travel together because Ngai nĩwe. It's a family. Na Ngai nĩwe wĩthaa esĩ kĩla kĩkĩka. Kastar, Kastar bwana. Aya. Anyway, tumwachie Mungu. Ve accident na ve ĩngĩ ĩkĩtĩkie ngalĩkonĩ ĩsu ya Makĩndũ. Na andũ thanthatũ, kenda, nĩmo maminie na kũsembwa sivitalĩnĩ ĩtina wa kũkwata maũnthĩ sivitalĩnĩ wa Kalawa sub county. Condolences to the family na pia mũsyĩ wa Boni Khalwale. Ya mke wake, Gloria. Mke wake, Gloria nani? Gloria. Glory, so rest in peace, bwana. Gloria kana Gloria? Gloria. Leo mambo yamekuwa ni mbaya, lakini yamekuwa mengi sana. Lakini nĩ maũndũ makĩtĩka na nĩ Ngai wandĩka. Ũmũnthĩ tĩvo, ũnĩ tĩvo, na tasya kana tumwombe Mwenyezi Mungu at least tĩthĩe na mwiso mũseo nthĩnĩ wa a maũndũ. Meanwhile, mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya nĩtwasyokerea yu kĩwanzanĩ, tĩambĩlĩlya na mathaũ ma secondary school, eh? Naĩw'a wasya La Liga nĩkwambĩĩa. Yes, leo. Ũmũnthĩ kana? Ai, bwana. La Liga inaanza. La Liga. Wona game imwe syambĩĩa kwambĩĩa. Mana tũthi tũmatangazie La Liga. Ordinary. Na by the way, we have a very big announcement. It's coming home. English Premier League. It's coming home. Stay tuned. Nũndũ asya kana Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Meanwhile, mathaũ ma secondary school, mũsyĩnĩ wa Morogoro, nthĩnĩ ya Tanzania. Nĩmanambĩlĩlye mũthenyanĩ wa ĩyo after a very, very long travel ya timu yitũ ya nthĩ ya Kenya kwelekela mũsyĩnĩ wa Morogoro. You people are talking about a long travel. Kwani kwĩ Tanzania? Yani. Now that is the question I'm asking, eh? How far it is? Nĩsĩ Morogoro nĩ mbee wa Dar es Salaam. Nĩ mbele kidogo, lakini ve nzĩa ũtonya ũtũmĩa ũkesa kwĩthĩa nĩ wa avoid Dar, ũkathi ĩmwe direct Morogoro. In fact, nesi isi ya mapu isu nona na Uganda ĩtamo maumĩte vaasa. But nĩwĩsĩ kana Kenya twĩthaa twĩ borders na nthĩ isu syonthe, lakini bado Uganda na Tanzania me border ĩmwe. Methaa na border ĩmwe. Kwoou nĩona Tanzania ĩte naĩ katĩkatĩ. Na nĩ ta ĩnaĩ vaasa kwa Kenya. So, nĩ kama ĩkũlyo ĩla twaĩle ĩkũlya nĩ atĩĩ, nĩvatonya kũkesa ĩthĩa mũsyĩ wa Morogoro wĩlĩ o tondũ wavika Nairobi, eh? Na wĩsa ĩthĩa yu nĩ Kenya, yes, Nairobi, Kenya, but wendeka ũthi vandũ ta Mombasa. Ni kweli. You know, we'll travel like that sasa. Kitu inakaa hivyo sasa. Inakaa hivyo. Kana sasa, Kisumu. Morogoro ni mbali kidogo kuliko Mombasa. Nĩ vaasanga nũndũ kwa imagine kuma vako i Dar. Ni mbali sana. Kuma vako i Dar no kue almost a whole day. Almost 24 hours travel na bus. Na nũkwona isu nĩ school buses. Ketha buses ya kawaida na nĩwe itwawa carelessly, nĩmaendaa na almost a whole over. Kũu nĩ manakuie a lot of time. Maitwĩka makavika Morogoro na mana travel overnight. Na new'a manaendie maya sati. Meanwhile, vau nĩvo ngwenda twambĩlĩlye maũndũ maitũ nthĩnĩ wa Mũtongoi Kwanzani. Atĩ, timu witũ wa ũla ũtravelĩie kana ũla waendie nthĩnĩ wa mathaũ ma Eastern Africa, Secondary School Games. Vala ve Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania. Tanzania. Ũnatravelie kwa mathĩna maingĩ, especially a lot of problems. Lelũnĩ, eh? Manatwĩkie kana mananengiwe the year, kĩla mũthaũki. A break. Na mũkate. Na mũkate, athaũki elĩ mashare. Tambĩlĩlye bu, who is the failure in this situation? Wĩsĩ, eka namba ũkũtavya kĩndũ. Ni kama hata wako wanataka kupeleka watu kwa hii michezo. Kĩndũ kya mbee, hii travel imethi ta mendo, hii kama hawataki kuenda. Sijui kama mlikuwa mnasoma hizo signs. Nĩwĩsĩ, ndio mnataka kuenda mchezo, lakini mwina support. Ni kama nyinyi ndio mnajitafutia kila kitu. Ninaona maithi ngona andũ ati ni kama hawataki kwenda hii michezo. Nũndũ ti anenge support ila mailonewa. Na imaive student is activity fee. Of course. Serikali yumaze mbesa sya mathaũ ano. So nilikuwa nashangaa ni nani ako na hii pesa. Na ni kwa nini hatokei? Mũkate na the outcomes. Bwana. Surely. Sasa hizo wendete kũthaũka handball, unaenda unakula, unaenda kũkoma na mũndũ wĩte ngima na zaka. Mbe, you say umekula mkate na maziwa. Isu diet yeva yu mbe yu. Kwa kuneza. Aya. Ti kĩu kyochoka, eh. Lilikana kana isu ina traveling dish ila mananengiwe, manasotirwe. After mavika, maũvoo metũelesya kana manakomie kĩmanyĩsyonĩ kya Morogoro Teachers College, eh. After koma Morogoro Teachers College, alimũ malasimĩka kũkomboa nyũmba nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Morogoro. Tauni ila ĩvakuvĩ, yeah, their own money, eh. Athaũki, o tondũ kochi swamina na kũelesya nĩ kana nĩ maina yesati, ũtukũnĩ ũsu nũmo navikie Morogoro, methĩa vate lĩu. You can imagine, eh? Brother, yo wĩsĩ eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Ĩũlũ wa nthĩ ĩno, kava ũkakosa syĩndũ ila ingĩ. But, lakini usikose chakula. Of course. Tunaishi kula ama tunakula tuishi? Bwana, unakula ndio uishi. Uishi, of course. Lazima ukule. Hauwezi ishi ndio ukule. Eh, ndio ukule. Unakula ndio uishi. So, situation ĩyo ya athaũki maitũ kũ travel kuma Kenya, on the way maikwata mũkate na thĩia, after mavika mũsyĩnĩ wa Morogoro maithĩa bado mailĩu i preparation sya mathaũ. Kwani, na ingũlingana nesa ministry ya mathaũ, ya kĩsomo. Mathaũ ma nationals maendee Kiambu, nĩ mũsyĩnĩ wa Thika. Nĩmaneenie masya, this time round, ti ũtila budget. Timu ũndũ tũnatwaa nthĩnĩ wa mathaũ ma Eastern Africa, tiw'o tũitwaa. This time round, tunakata. Nũndũ wa twĩna budget ĩla yaĩlĩte. Lakini ethĩwa nĩmũnatilie timu ĩ, na mwatiala na timu ĩ, what's the problem? Kiasi kya kuwa mwĩtonya ũmede timu ĩ na athaũki ala mũnasakũie mũtũ wa East Africa. Another thing, Rockefeller twĩ ũkwĩ. Ve mbesa ila iminĩte kũlilisiwa ĩ nthĩnĩ wa masukulu. Yes. And then, nĩkĩ mekwatha mena budget, na budget yũka enough. Nĩ ũkũlya ĩ, wona kwĩthambĩa kwa kamũmba, mwambĩa ĩ, nenda simiti, nenda mabati, twivika mũkenda ngenda mbesa na twivika vaya. So, ĩla mathaũ mambĩĩe nthĩnĩ wa zonals, mesovika nthĩnĩ wa nationals. Ve mbesa ila sijasikite ta itengetwe kĩla kĩtengo. Hivi nĩ zonal, regional, syonthe ve kĩla kĩtengo, kĩla kĩtengo kĩthĩa mbesa syayo. How comes you kwete kwasya ĩ, tuma vaa twithi Morogoro, nthĩ ya Tanzania. We don't have, vai mbesa sya athaũki maitũ. How now? Kana nĩ How now? Wakũlya kũlya ile ata? Syokelele. Nakũlya atĩ, nthĩnĩ wa situation ĩĩ, kĩsanga kĩĩ kĩlingisi kĩĩ kya athaũki kũkosa lĩu, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Who is the failure in this situation? Wĩsĩ, mo ene nĩmo manatangasie. Masya kana nĩtũũtila team. Kũmaanisha, etha manatilile team ĩno, manatiwe na budget enough. Yes. Ĩtonya control syana isu syonthe me nasyo. Akw'e ii nĩ students makuĩte. Ii nĩ syana, akw'e ti andũ aima. Ti aĩ nũtonya ũmbĩe mũndũ wĩthaa na mbesa syake no athi akeyũwĩe lĩu. Na nũnonie me Morogoro, amwe manalasimĩkie ũtũmĩa mbesa syoo. Of course, pocket money ĩla ũnengetwe wa mũsyai. Na mana ndwendete ũthaũkĩa mũsyai. Wendete ũthaũkĩa benefit of the school. Ona ti school, country. It's country. Twĩsĩ nĩsyo vika vandũ mpaka nasya ĩ. Na yu kĩla sukulu ĩla ya qualify, no ĩ sukulu mbene no yũngamĩa syana ila syake sya Sya high school. Ĩ, sya high school. Nũndũ yu ngaendaa kũũmĩa nũndũ wa kwĩtha ĩ sijui yo, sijui shule ingine lazima tutoe pesa kwa hii, nini, KSSS, ama nini. Nũndũ mwana ve kĩndũ kĩthũku kĩtawa nzaa. Sana, sana, sana. But na wendete ũthaũka. Rockefeller, for example, nũtwanĩte kaũ nthĩnĩ wa mũvĩa wa FKF ya mũvĩla wa vaa nthĩ ya Kenya. No, kĩndũ kĩu nĩkĩkwenda kũka ĩngĩ kya apply sukulu sya secondary. So, ũũ nĩ mwambĩlĩlyo. Ayasya kana yu ta Kenya. Sometimes twendaa tũka create problem. Ũkathi, for example, yu ta problem ĩsu ya lĩu ĩna create-etwe yu. Mũndũ ũngĩ ĩyoke. Na mũndũ ũyũ wĩsĩ vala mbesa sya lĩu isiendie na nĩkĩ itevo. Ayũka isolve thĩna ũsu. Na tũyambĩĩa ũmũsifu ati, "Oh, amesaidia watoto," na nĩwe wĩsĩ nĩ kĩtumi nĩkĩ mbesa iteĩvo. You create a problem and then you solve it and then you become a hero. So, kĩndũ ĩno yĩ kĩkalũ. Ũũ nũtonyeka kwĩthĩwa wĩ mwambĩlĩlyo wa kwananga kũwa inengo sya secondary school, kũma demotivate, na especially nthĩnĩ wa mathaũ ma Eastern Africa. Nĩtũ expect timu sitũ kuma vaa nthĩ ya Kenya syĩke nesa kumana na demotivation ĩsu. Isi kwĩka sondũ vailĩte. Rockefeller, nye to me is no. Why? Sisya, for example, we twĩ sukulu, ti sawa? Twĩ sukulu yu, na twĩ mathaũnĩ. Na wĩna kĩnengo, Rockefeller na kĩnengo kĩseo. Kyo kakinya nesa, Katuni nũkakinya nesa, va katikati wa kĩwanza. Sure, sure. Ya, nengwa namba 7, anaangusha sandukuni kule. Na yu kathi vika vandũ. Ila wĩthethĩa, now, government yote ĩkwenda ũkwata chao, talent yaku. Kumaanisha ata? Unauma kũya kũka na mentality one. Kama government inashindwa kutulipa sisi, yani kwa moto ya kĩndũ kĩnini ta lĩu, mimi nitaenda wapi? How far am I going? Tuende nyumbani. Tunye tumalize hii kitu tufanye kwenda nyumbani tuende tuketi. Kama ni masomo tuendelee na masomo. Kuliko kwa sababu twina inengo cha kusema na inakuwa vigumu sana kwa government kusupport. Kĩndũ kĩla kĩthũku duniani ĩno nĩ demotivation. Hiyo ni kitu mbaya sana. Ũkesa ĩtha ũte motivated ndwamũka kwake. Of course. Yeah. Kwoou student ũyũ kana mũthaũki ũyũ etha ate motivated ona vanini. Kwoou we aendete vaya atesĩ lunch kana nũkũkwata kana meambĩĩa ũsumbuana na mũngĩ. Ndesĩ kana nĩ pe, ona ve breakfast, ndesĩ kana ona ve glucose. Kwoou we wendete vaya wĩ unmotivated. Kwoou wĩlika kĩwanzanĩ, akili yaku ndĩ kĩwanzanĩ. Akili yaku ĩ after here, what happens next? Na vau nĩvo wĩsa kwĩthĩa wenzako nao wamejipanga. Kwanza wako nyumbani. Na leo muko na yeye kwa. Athaũki maitũ nĩmathandĩkie Morogoro na mambĩlĩlya mathaũ mũthenyanĩ wa ĩyo. Tĩthĩa tĩkunĩkĩla amwe ma maũsũngĩo. Iwanza measya sya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan na Ministry ya Mathaũ ya Tanzania, hivi viwanja vya shule viko chini sana ukilinganisha na Kenya. In fact, yu, na mathaũ ala manathaũkĩwa nationals va Kiambu. Hiyo uwanja ilikuwa mzuri sana. Very fantastic. Morogoro. M-Pesa Foundation. Uwanja mzuri sana. Au yu, ona ene uye mai complain network yako, yo ndio zika kwani mai travel tita mane eze. Tanzania network yake kidogo, ngolo. Speed yake si kama ya Kenya. Kenya ile wana internet, na network ya ĩũlũ. Unlike other African countries. Ne uye mai complain Vodacom ndio thũkũmaa. Kwĩ kambuni mbingĩ mũno sya network kũ. Nũko kwitũ tũtũmĩaa kyaũ. O isi itũwe mũsyĩsĩ. Kũya ne uye mai complain o internet syĩ nthĩ. Na isya kĩwanza na ta kũisya ũndũ kĩwanza kyu kĩilyĩ na kũisya kweli vai wameothaũthia football. Ni sawa, ni kĩseo, lakini vai nyeki, tumezoea bwana, unacheza mchezo kwa carpet, nyasi safi. Uikompea na vaa Kiambu, M-Pesa Foundation Academy, ĩsu yĩko. Tanzania nĩ ta manakĩtie wa, nyinyi ndio mtahost hii mchezo. Moka maisya, nwene ũndũ wa Kenya, itwĩthĩawa na Machakos Boys, twĩthĩawa na iwanza tofauti, masi sawa, hii mchezo itachezewa hapo. Makĩtwa kwasyo, nũndũ mena iwanza. Wako na viwanja mzuri, si ati hawana. Lakini masi ai, nũndũ mathaũ ma sukulu, kati matwae sukulunĩ fulani. Na matwae Morogoro, ni vau. Of which ni sawa. Kana mathaũ asu, lakini yu njĩsĩ nũ ũla ũkũhost next. Sijajua kwanza. Nĩ kana nĩ maneno. Last time ya Uganda. Although last time ma national, ma East African, ma Uganda. If I'm not wrong. Matwawa Tanzania. Next matwawa naitũ Kenya. Na Kenya nĩ matwawa, Kenya tuna iwanza nzeo. Of course, Kenya tuna one of the best field, hata wachana na hiyo M-Pesa. Ukiangalia huko nini? Kwĩtawa ata kũu Kakamega na kũu pe iwanza, Bukungu. Bukungu Stadium. Huko kunaweza host East African Games. Kuna viwanja mzuri sana. So, anapokuwa anatumia complain, nĩngwĩtĩkĩla namo. That standards kidogo ilikuwa chini. Na ndio nĩonie Shabana ndiuma vaa maimalea tournament. Masia, kwa sababu you don't, saa ingĩ no ũseo kaili, mgeni unamkaribisha aje, mũtwae nthĩnĩ wa venue ĩla nzeo, kana athaũke welcome, na wĩthĩe next time no ende ũkavau bado. Safi, tĩkunĩkĩla amwe katĩ wa maũsũngĩo ala manakinywa mũthenyanĩ wa ĩyo na maũsũngĩo ala maendee no kinywa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ma mathaũ asu ma nationals ala maendee nthĩ ĩsu ya Tanzania nĩ mũsyĩnĩ wa Morogoro. Yaani na handball, eh? Ehe, ehe. Handball, kidogo ni kama Kenya tunaendelea vizuri. Handball ilikuwa ma football nĩyo tĩnasomethiwe ĩsomo, but handball, o teke teke. Sorry for that. Results nĩ kana Musingu ya Kenya nĩnakũnie Bongo. But Ebongo no wew'a ĩtamũkĩka ta ya Tanzania, lakini ti ya Tanzania, nĩ ya Uganda. Ebongo ĩnatandĩkie Ebongo 38 kwa 25. Isu nĩ mũvĩlanĩ wa handball. Mũvĩlanĩ wa handball. Isu nĩ full time. Kwa hiyo Musingu manambĩie nesa. Huo upande Musingu walianza vizuri. Football kana wĩ nayo? Football? Football, Urambo ya Tanzania ĩnakũnie Kenya 1-0. Kenya ĩlikana nĩ Kakamega. Kakamega, ai. Nĩmo manakuĩte kĩvevelo kya football. Yeah. Na ĩndĩ Mbeya Day yasyoka yakũna Nsuba bado ya Tanzania 2-0. Kwoou vaa yu Tanzania nĩmo matawalĩte nthĩnĩ wa mathaũ ano. We are still waiting tuone game ya kelĩ nao vethwa vaikalanganga ata. Kakamega ao manakũniwe na difference nini mũno ya 1-0. 1-0. 1-0. No mei makekala nthĩ makona mali tumekosea, wacha turekebishe. We know where the problem is. Tayari tunajua shida iko wapi. Si tunajua shida iko wapi tayari. Na nũkwona maina kona mbao mbingĩ makũniwa 1-0. Maanisha so, ngeta be prepared. Tungekuwa motivated. Tungefanya majambo, eh? Tungekuwa motivated. Yeah, kĩndũ kĩthaa kĩilye. Kwa hiyo football kidogo tuko chini, handball tuko vizuri. Handball tuko vizuri, eh? Basketball. Handball tu represent nĩ Matuu, sio? Matuu. Handball twĩna Musingu. Musingu ya Kenya. School ĩsu ĩngĩ mwamĩtata. Matuu. Ĩsu ĩngĩ nĩ namba ũthaũka game. Matuu ililimwa jana. Ililimwa jana. Ililimwa? Yeah, ililimwa. Oh, ililimwa. Mchezo ya leo. Hii ni ya leo, in fact. Ililimwa jana. Nĩnatamũlilwe mũthenyanĩ wa ĩyo Matuu. School, still, nthĩnĩ wa ĩthaũ ya basketball. Basketball. School witũ wa Ikutha. Girls. I think yesterday walipoteza pia. Nthĩnĩ wa mathaũ asu ma mwambĩlĩlyo. Hata Matiliku Boys volleyball kidogo pia na wao wali Waliteleza. I understand nũndũ wa frustration kidogo, long journey. Ndio tumefika. Na maina na ĩvinda ĩseo yo ũthyũmũo ũndũ vailĩte. Of course. Na waizia kũkũnwa kũu maketwa kũkũnwa nĩ gap ni kidogo. Si ati wamepigwa sana. Gap ni kidogo. So we expect mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa mathaũ ala maatĩĩe at least timu sitũ syĩthĩe composed, athaũki maitũ matulie, marelax, na ĩndĩ mayosa focus. Nĩsyo Na still syambĩĩa ũmũnthĩ, Lilikana na twendee nesa, by the way. Nĩsyo syathaũka ũmũnthĩ na twendee nesa. Na ĩngĩ ndio ũtavya handball. Handball, Musingu nĩ asinda. Yes. Aya, isi ya Ikutha makũna na difference ya one. Difference ya one. Yes. Saint Mary's Yala nĩ asinda. Na Gorosare wameshinda pia. Wameshinda pia. Hizo ni basketball. Kumaanisha, ũmũnthĩ nĩtwambĩĩe Tumechangamka. Momentum. Momentum imeanza. Na lilikana kana environment, mazingira ma vala ũthaũkĩa games isu nĩ mamataa lote. Lilikana is the first time exposure ya kũlika Tanzania, amwe maya travel to Nimesikia watu Tanzania. wanaongelea Eka amwe, sana, many of them. Watu wanaongelea sana climate, but Tanzania na Kenya hakuna difference kubwa. Lakini ve ĩla change of climate, mazingira Ni kweli, lakini haikuangi different. For example, Nzaluo wa mwosa wa mumie ba Machakos, ũmũtwae mũsyĩnĩ wa Ilovi. It's another climate environment. So unaona hata unakuwa affected, unapata homa, mambo kama hayo, si ndio? Yes, we are in East Africa. But ba Kenya, ũkosa Nzaluo yu amũtwaa Nairobi vandũ ũtakinya maishanĩ make monthe duniani. Yani, ũsĩthĩwa na kĩla kĩndũ. So, mazingira ala ũthiĩ play nĩmo mataa a lot. Ona yu ũkauma vaa wathi ũthaũkĩa vandũ ta vaa veta ata? Kwanza. No, not. Hapo hapa hivi. Mavivye. Na wasoi ũthaũke kwanza nĩ kya Kenyatta Stadium. The environment is still kidogo ita. So, na especially athaũki maitũ nĩ kwatya kĩla kĩna ma affect mũno nthĩnĩ wa mathaũ ma mbee nĩ mĩnoo. Kya kelĩ nĩ nzaa. Nzaa nĩ ma affect. Nĩitũkũlya ministry. Kĩndũ kakonenea nzaa. Tafadhali, aibu ĩĩ twĩtĩkĩla mũtũthandĩke. Ti mabalozi ma mathaũ va nthĩ ya Kenya. Nĩtwonie twathandĩkwa aibu nzeo kabisa ĩvindanĩ ya mathaũ ma WAFCON. Vala timu sitũ ya Harambee Starlets ya travel ya kwelekela mũsyĩnĩ wa France. Uliona matokeo? Kwelekela France. Uliona matokeo? Yes. Walienda Morocco, hakuna game tumeshinda, hatuna bao, tumerudi tena nyumbani. Ministry ya mathaũ. Ministry ya mathaũ nĩ kũtũthandĩka. Aibu. Aibu sana. Bwana, wanatufanya mbaya. Wanafanya mbaya sana. Hiyo tukubaliane. Na mũndũ ũla ũngamie maũndũ ma mathaũ ma secondary. KS chao. KSS. KSS. Yeah. Yeah. Kenya Secondary School. Ndimanaa vau vangĩ lakini. So, hii sasa, nĩwĩsĩ amina ũvika kwa East Africa, nĩtwa change. Yambe ũlika kwa F, either I F E A, S S S A. East Africa, eh? Na ĩndĩ tũikwate kana mũndũ nĩ mwakwĩla. Nenda tũ shift to mathaũ ma AIC, but before tũvike vau, no tĩthĩa tĩkwatĩanĩa nake etawa Abedi Mũvea. Yeah, yeah. Nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mongamĩe mathaũ asu, na ethĩa aitũelesya mathaũ aa maendee nthĩnĩ wa region ya Masinga, kana no just Masinga, na kĩeleelo kyamo. Na kĩeleelo kya mathaũ nĩkyo kĩva, so mwĩthĩa mũimũkũlya makũlyo nĩ ma, yeah, the main aim. Before tũthi nthĩnĩ wa Masinga sub county, tũkunĩkĩle mathaũ asu ma AIC, na kiujumla tũmanye kĩeleelo kyamo nĩ kyaũ, na kana nĩmaendee na ũthaũka nthĩnĩ wa Kenya. Tũthi nthĩnĩ wa kaunti ya Bungoma. Mathaũ ma music festival. Music ilifanyika jana. Na president aliongelelea. Niliona president. President William Ruto. I see you, I see you. President William Ruto aliongelelea sana. Na leo kuna pre-season, tutakuwa tunawaambia vile watacheza kwa Odibets, but before that, tuambe na. Twambe kwata, ati Odibets, na ĩndĩ tũthi Masinga. So, Zaluo, Music Festival yambĩlĩilisye matukũ elĩ. Na ĩtĩlĩkie mũthenya no yo nthĩnĩ wa kaunti ya Bungoma. Nĩ kĩmanyĩsyonĩ kya, nĩ Kimilili. I think so, Kimilili. Kimilili, ndio. Zaluo, president anaikangia ata ngalĩkonĩ ĩsu? President William Ruto. Mũthenyanĩ wa ĩyo. Ti Uhuru Kenyatta, tio? Ti Uhuru Kenyatta. William Samoei Ruto. Karibu President of Kenya. Karibu ulimi useme Stephen Kalonzo Musyoka. Ene ndio president kyathĩ kya 69. Yes. Nthĩnĩ wa mathaũ asu ma 60? 9. It was 98. 98. 98. 98. 98. 98. Okay. So, makala ya 98. So, mũsumbĩ nũnaminie kwathya nũkũkwata inengo ala manaminie kũ participate. Every kala mũmwe ũnaminie na kũ participate nthĩnĩ wa mathaũ asu, aituvwa. Pesa ngapi? Bwana, wewe wacha mambo yako. Atakuwa anapatiwa. Ni 10, ama? 10,000? Ilikuwa ni ngapi? Si 10 million. Si 10, ilikuwa, Million, ehe. Ni 9? 9,000? 9 million. Pesa, pesa. Bwana, wewe uko na mambo tena. Yeah, pesa, 9 million. Ila kwĩthĩa inenga. Kwani ila hivi? Aisie kĩmũno mũno kĩeleelo kĩnene kyake nĩ kwenda kũkĩlya inengo. Kwani ĩla ithyĩ twathaũka drama festival, music festival, ti ithyĩ ũthaũka vai nini nini. Kwani sisi president wetu ya wakati kidogo? Nwĩsĩ, now, president nwĩthĩte mũno mũno ikwata inengo. It's a good idea. Na nĩtũkwĩtĩkĩlana nayo ithyonthe. Tunakubaliana nayo, ni idea mzuri sana. President ameamua, ambe yo ya award yete. Award yete. But I think it's politically strategized. But watu tũkunĩkĩla mathaũ asu, mũndũ ĩ Kilo na Rockefeller. Nĩ mathaũ, nwĩsĩ monengaa ala motisha. Kama unajua kuimba, you know. Nwĩsĩ, oyu ũtena ki, ũtethi kwina mbenzi tena, ndwĩsa ũlika nthĩnĩ wa mathaũ asu. So, ana mathaũ mena kĩnengo, talent, your own talent. Ndikana, twikũmbishana. Ati hapa, ati umeniacha hivi, no. If you know, you know. If you know, you know. If you know, you know. Lakini akaacha vijana wetu akateseke na njaa, si ndio? Sawa. Nĩkwatya in terms of president, ministry ya mathaũ nĩyo ĩfailĩte. Yesterday president nũnanenie nthĩnĩ wa mathaũ asu, na vala ũnathie athaũki asu mbesa selesele, especially kĩla team ĩna participate nthĩnĩ wa, kana school ila sina participate. Na ũtondũ wamina kũelesya nĩ kana kĩeleelo kya mathaũ kĩthĩawa kũkĩlya kĩthĩo. Yeah. Kũkĩlya inengo sya mũika maitũ, especially amanyĩw'a ala maendee na ũsoma. Lilikana kana participation ya mathaũ asu ĩthĩawa from primary, secondary, Ni kweli. tertiary institutions, universities. Lilikana ala makũnaa mpaka Kilumi dance. Tunaenda mpaka Kilumi dance. Nthĩnĩ wa choral verse. Syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Stand up comedy. That is drama festival, eh? Yeah, that's drama. Nĩnakũna stand up comedy moja safi sana. Unachekesha? Ai. Eh? Hebu tupeleke kiasi. Bro, we are very serious. No. Yeah, kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Na lilikana Muthetheni Girls. Muthetheni G, nĩmana participate nthĩnĩ wa mathaũ asu, ĩmwe katĩ wa timu ila tunanĩthye sya Ũkambanĩ. Na nĩkwatya kana music festival nĩ ĩmwe katĩ wa syĩndũ ila syĩ very, very, syĩthĩawa syĩ fiti sana. Na nĩ hype. Kwanza, nendete sana mwĩ perform syĩndũ ta taarab. Zile za Mombasani kule bwana. Nasunganikĩte ndera. Nĩ ndera iya jamaa. Ati? Ndera. We? Ndera tikala ka kuiwa bau. Ndera ikena. Ndera ni ya Ni ya mama, ndugu yangu. Inavaliangwa wapi? Dera kama, ndio maana unasikia kama una, huwezi ukavalia dera. Kidudu, kidudu gani usiyetulia? Una maneno ma, ta, ta, ta. Isu nĩsyo katĩ wa mbathi. Ve wathi ũngĩ twaina wa nini? Kawathi kangĩ twa. Alikuwa amevaa buibui. Ni buibui ama ni kanzu? Ulituma wazazi wako waje wanambie, sikutaki tena na machonga wako waje waniambie. Unitaki tena. Zilizopendwa. Vipi wewe bwana? Nĩnonie, ve sukulu nĩnonie ui perform rumba fulani, niliona kwenye mtandao. Watoto wanapiga gitaa. Kuna ni Kisau Girls. Kisau Girls. Kisau. Kisau wanapiga gitaa. Eh? Mimi nilikuwa gitaa imeshikwa. Nũndũ wa time. Kinengo ete chaku. Ni yako. Ni yako. So that is music festival. Mathaũ ala manaendee nthĩnĩ wa kaunti ya Bungoma nĩ mana nthĩnĩ wa drama. Ah, sikuwa huko mimi. Drama, it was very good. Sikuwa mimi drama. Kwa nini huko drama? Mimi ndo coaches. Nakaa tu. Mimi niliingia chorus, nilikuwa pale. Nathaũka kĩlumĩ. Kadhaa. Nilikuwa na participate kwenye kadhaa. Nũndũ ethĩwa nũsoma chorus, you can still participate in some other nini. Hauwezi kuwa unaenda kusoma chorus peke yake. Yes. Coaches. Lazima ucheze vitu mingi. Coaches, eh? Nenda tũthandĩke Masinga, lakini before tũthi Masinga. Mashabiki mambo tũtavya mathaũka acha. Yes. Nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Na Wesley SMS. Waku SMS. SMS line nĩ 23915. Ĩkĩĩthya kana nĩrwatũelesya we nthĩnĩ wa mathaũ asu wa participate ya nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩva. Na ĩndĩ wĩtũnenge prediction katĩkatĩ wa Arsenal maithaũka na Man City nthĩnĩ wa kĩkombe kya kyaũ. Na pia matũtavye kĩtumi kĩnene kya syana sitũ kũyũthĩnĩa Tanzania nĩ kyaũ. Yes. Vana no. Coaches, before tũthandĩke sub-county ya Masinga, tũelesye ĩũlũ wa Odibet. Kwĩ nzĩa mbingĩ sya ũmanthi wa mbesa. Nzĩa mbee, kana nzĩa ĩla ngwenda ũneenea ĩla main kwa ũmũnthĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩla nĩ paid attention on it. Ĩthaũ yĩĩ ya Community Shield weew'a Manchester City na imwana sya Arsenal yĩtha yĩ live. Na ũtonya kwilĩla ĩthaũ ĩno kwĩsĩla mũtandao wa Odibet. Kwoou kĩla ũtonya kwĩka nĩ atĩ, lika nthĩnĩ wa Play Store, isu nĩ andũ ala matũmĩaa Android, eh? Simu kama hii yangu sasa. Na isu nĩ Android, eh? Na kwĩ iPhone. iPhone ũlikaa kwa App Store. Kawini hizi kidogo mko nje hapo. Kwa hiyo ilika nthĩnĩ wa Google Play Store kana App Store, itegemea simu ĩla ũtũmĩaa, download app yaku ya Odibet. Na ĩ register nthĩnĩ wa mũtandao ũsu wamina ũlika, na ĩ make sure nĩweekĩa deposit yaku ya mbee, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Odibet, ketha kwa andũ ala kidogo matatambũa games, unaweza ukatafuta Odi Hero yĩ ngalĩkonĩ ya casino. Nũndũ wathaũka nthĩnĩ wa Odi Hero, nũtonya ĩtha na yanya ĩnene vyũ ya kwĩsindia milioni 5 daily. That's daily. On daily basis. Kwoou download app yaku ya Odibet, no ĩkĩĩthya kana nĩwe register, nĩ kana wĩkwatie yanya ya kwĩka ata? Ya ũsinda Ya ũsinda mbesa sele sele. Sele sele. Yeah. Cash money. Na ĩndĩ etha ndũvikĩtie 18 years, ndugu yangu, kaa kando. Matavye nesa. Syana syĩ mũsyĩ ũyu. Kama uko nyumbani na hujafikisha 18 years, onethe na simu. Onethe na simu. It's addictive, eh? Yeah. Ni kweli. Na so, bet responsibly. Yeah. Bet responsibly. Isu nĩ Odibet, official sponsor ma Mũtongoi Kwanza. So, coaches, telekele mũsyĩnĩ sub-county ya Masinga, eh? Ala TV ati ikwatiania nake mũndũ wĩtwa Pastor Hamedi Muvea, nĩwe ũngamĩe mathaũ asu nthĩnĩ wa sub, especially nthĩnĩ wa region ĩsu. Mena volleyball, football, na kyaũ kĩngĩ. Ethĩ itũelesye mathaũ nĩmo meva, but nĩnĩsĩ nesa kana kwĩna tournament isu syendee sya AIC. So tĩthĩ ati ikwatiania nake tĩmanye what is Wasya nĩ ngalĩko Nĩ Masinga. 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 Masinga, Masinga, eh. Masinga inatambua michezo sana. Kabisa. Aya, shikilia hapo nũtĩ na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, o tondũ twĩkathĩte nĩ kana tĩthĩ ati ikwatiania nake Pastor Hamedi Muvea, all the way from AIC Mũkũsũ, nthĩnĩ wa region ya Masinga, karibu Masinga sub-county, aitũeleangya maũvoo mbeange ĩũlũ wa tournament sya AIC ila syendee. Na nthĩnĩ wa studio nĩ nake Nzalio ya Ũkamba na mũndũ wĩtawa Coaches Pastor Hamedi. Hello. Yes, wĩ ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, eh? Okay. Nĩna coaches na mũndũ wĩtawa Nzalio ya Ũkamba kũĩkĩĩthya kana nĩwatũelesya ĩũlũ wa mathaũ ma AIC ala maendee nthĩnĩ wa, manambĩlĩlye nthĩnĩ wa DCC, na ĩndĩ maelekele ũlika nthĩnĩ wa region. Kũvikĩa vu mathaũ asu mavikĩte level yĩva? Okay, mathaũ asu kwĩanana na ũndũ methĩawa mai mambĩĩa nthĩnĩ wa kĩla DCC. Nũndũ DCC sitũ sya Masinga region syĩthĩawa syĩ nyanya. Na yu kĩla akano ũndũ kũsongethya mathaũ level ya DCC. Nĩ kana maseũvye yu timu ila syĩ nthĩnĩ wa region, nĩ kana ikoma, kana ĩndĩ wĩthĩa ĩndĩ nĩsyathaũka. Ĩĩ, na ĩndĩ yu nĩneena mũno ĩũlũ wa kũu kwitũ Mũkũsũ DCC. Mũkũnzũ DCC mathaũ asu nĩnalambĩie noo. Ĩĩ, ndatuma timu sitũ na Mũkũnzũ DCC nata. Na now'o tũnakomanisye timu, lakini makanisa onthe mainaĩ represented, kwĩ o makanisa amwe matanaetete timu. Yes. Na nengĩ nĩtũnathaũkie na twaseũvya timu. Yu kwĩanana nũndũ kũnailyĩ, nũndũ mathaũ manaĩ ma anake na ma eĩtu. Nĩ mathaũ meva? Mathaũ nĩ football na volleyball. Yes. Na yu mathaũ, nũndũ kũnailyĩ, nĩtũnathaũkie. Yes. Na football, anake, kanisa ya AIC Mũkũsũ nĩyo yĩnakuie ũsindi. Nayo volleyball, o anake. Ĩĩ. Vile vile, no Mũkũsũ manakuie ũsindi. Yes. Nayo twoka ngalĩko ya eĩtu, volleyball, eĩtu ĩnasindiwe nĩ Ngetani, AIC Ngetani. Nayo football, eĩtu, ĩnasindiwe nĩ AIC Kyangosi. Na bado nũndũ ĩla tũũthaũka nĩtũsiasya ũkesa kwĩthĩa ve senior team na junior team. Nĩ kana tũikese ũlekani na tũmwana tũũ tũnini na imwana nene tũtũlangwe maaũ. Ĩĩ, bado nĩtũnaĩ na junior team. Lakini ngalĩko ya anake. Ĩĩ. Eĩtu nĩ manavulavulanganĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ mo maiũmĩany'a mũno, no mesũvĩanaa. Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ timu ĩsu ya football, junior. Ĩĩ, na ya imwana nayo ĩnaenda na Ngetani. Yu mathaũ asu nthĩnĩ wa region ya Masinga methĩwa maikinywe ndĩ? Mathaũ asu nthĩnĩ wa region wa Masinga makethwa maithaũkwa matukũ 18, na makethĩwa maithaũkĩwa vaya sukulunĩ witũ wa imwana kana Masinga Boys. Masinga Boys, eh? Masinga Boys. Na mwĩthukĩĩsya nũsyaĩĩsye ekũlya atĩĩ, ve mĩthĩnzĩo ĩnenganawe, ve kĩndũ asili makwataa, na mathaũ mathaũkawa nĩ DCC, no region ya Masinga ĩnamo kana nĩ entire country, nthĩnĩ wa walani wa AIC? Okay. Okay. Yu ũũ no mũvango twaseũvisye kũu regioninĩ witũ wa Masinga. Na ndũnamba kũthi ũkauma regioninĩ witũ, lakini region ila ingĩ nĩtũkwataa o ripoti kana nĩmethĩawa na mathaũ ta asu. Lakini tũinamba kwĩthĩwa tũnavika level ya wĩsa ĩthĩa twauma region, nĩtũtonya ũthi level ĩla yĩ ĩũlangũ yĩtawa area. Ĩĩ, kĩla region yambĩte ĩva o yĩo yoka. Na nengĩ mũno mũno nĩkũnenganawa ikombe. Ĩĩ, nĩkũnenganawa ikombe sya ũshindi, japokuwa tũnambĩĩte o last year. Yes. Na yu ma last year nĩkwathaũkiwe na wesa kwĩthĩa ve o vandũ vamba ũlika o tũmathĩna tũnini, wesa ĩthĩa ikombe inanenganwe. Ĩĩ. Lakini mwaka ũũ nĩ maũndũ ti mathũku mũno, nĩ mĩvango yĩvo nĩiĩtwe o nesa. Ĩĩ. Ene. Aya, thank you. Coaches, wĩna ĩkũlyo? Kĩeleelo kĩnene kya mathaũ nĩ kyaũ? Yes. Na wĩmũkũlya katĩ ũte wa volleyball na asya football, eh? O, maina games. Hello. Wĩ nthĩnĩ wa kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aa ma AIC, especially nthĩnĩ wa region ya Masinga nĩ kyaũ, na no volleyball na football, mathaũ ma athletics, mwĩna mũvango wa ũmekĩa nthĩnĩ wa walany'o wa mathaũ asu? Kwa ĩvinda yĩĩ tũinamba kwĩthĩwa na mũvango wa athletics. Twĩsĩ yu nũndũ mũno mũno wĩsaa kwĩthĩa twĩ target o ana youth maitũ ĩvindanĩ yĩĩ ya minda sukulu syavingwa. Ĩĩ, wĩsaa kwĩthĩa nũndũ maina ĩvinda ĩasa ya kũ practice. Kana ĩndĩ o kũmasindanĩthya. Okay. Mũno mũno nĩtwambĩte kwona twĩthĩwa na asu ma mũvĩla. Football na volleyball. Football na volleyball. Bado tũinamba ku introduce handball kana rugby. Tambĩte ĩvo na asu. Nakyo kĩeleelo kĩnene mũno nũndũ ta mwaka mũthelu tambie kwĩthĩwa na anake meoka. Eĩtu mayaathaũka. Nĩtwendie o ũsisya boy child, nĩ kana atonye kwĩthĩwa e mũsũvĩĩku ĩvindanĩ ya sukulu syĩ mbunge. Nũndũ mavinda angĩ wona anake malekw'a ũu maema ũkitĩwa mbĩsĩ nĩmaũlika o maũndũnĩ o ma kwĩyananga. Ĩĩ. Na yu ĩla twaseũvisye mathaũ asu wesa kwĩthĩa nĩtũkwona o tĩmakitĩte mbĩsĩ ũkesa ĩthĩa yu ona mwanake e o mũsyĩnĩ nũkũtethya wĩa ũla waasainĩwa, na ĩsa ĩthĩa asya, "Ĩ, na nĩasya nĩmwĩsĩ nĩngwĩsa ũthi practice saa 9." Na kĩu wĩsa ĩthĩa nĩkyamwĩkĩa moyo wa kũtethangya wĩa ũla ũnengetwe na mĩtũkangĩ. Nĩ kana ethwe na ĩvinda ya ũthi ũ practice. Aya, asante sana nũndũ wa Ĩndĩ ĩtina wa kwĩthĩwa ĩla tweethĩiwe na mathaũ ma anake ta asisya twona nake mwĩĩtu nake nĩwesa ĩthĩa namo nĩmeetha na makũlyo maingĩ. Ĩĩ, nĩmeona ta tĩteũma take care. Na nĩw'o mwaka ũũ tĩnaaisye, o namo eĩtu nĩmekũlika vo mathaũke. Ĩĩ. Ele. Aya, asante sana Pastor nũndũ wa kũtũnengeleelya maũndũ asu makonanĩtye na region ya Masinga mathaũnĩ ma DCC, ma mũvĩla. Na tĩthĩa tĩimatia kwa vakuvĩ ta Mũtongoi FM na Mũtongoi TV kwĩkĩĩthya kana nĩtwamanya ũndũ masongete. Ĩĩ. Aya, asante sana. Asante sana, asante sana. Aya. Shughuli safi. Kabisa. Safi, nĩwĩw'a kana kĩeleelo kĩnene kya mathaũ asu kĩthĩawa kũvetanga na amũika, especially kavindanĩ kaa mavingĩte sukulu, eh? And drug abuse. Na drug abuse, maũndũ makonanĩtye ta asu, na kũma commit. Wĩsĩ at least there's something to do after. They are doing. For example, Rockefeller, ĩla mũkona amũika mwekwatanw'a kĩthemba chuchu. Na this is, ilikana, hii ni kanisa. Bado, mbali na kũmũtavya ndeto ya Ngai, wanaona kitu ingine iko hapa, eka twose kĩndũ kĩĩ, twalya amũika maitũ nũndũ me mĩsyĩnĩ. Tũkamanenga platform ya mathaũ. Paa kĩsionĩ kĩĩ kitũ, ũtwi wa nzovi nũthela. Kũnywa vangi nĩwathela, mĩchongo nĩyathela. Na syana ii syana kyaũ, si, eh? Nĩ mĩcho? Mĩcho. Kuchonga, ile kuchana. Njamba. Njamba. Oh, okay. Ile kuchana. Asante sana. Iyo nĩ kata, nĩyoka yathela. Lilikana mũndũ Rockefeller, yes, kĩndũ kya mbee, wacha mimi nikwambie. Ĩla ũkethethĩa mũndũ wĩthĩa drug abuse. Nũchonga. Addicted. Yeah. Nũnywa na unavuta kila kitu. Kĩndũ kya mbee, effect number one. Ĩthĩa effect number one, unazeeka haraka. Kweli. Number two, maũũ methĩawa me vakuvĩ naku. Ĩĩ. Very soon, no ũwae. Number three, unaweza kunywa, wone, lelu ũno yu, lelu ũno, vai mũndũ ũkũtavya kĩndũ. Ngari nakuja na kung'onga, ile twĩw'a kyaũ, no atiwa nĩ thayũ. Ĩĩ. So, isu nĩ kwasya na kwĩkala mũndũ ũtena mwelekeo. Of course, unapoteza mwelekeo. Ĩthĩa tũneona mũndũ ĩ kĩilu, for example, nũnaenda chuma, nũna participate yani certain events. Ũyambĩa ũmwona, ambĩa kũkethĩa ti, ambĩa oka kũcheniki. Akomie saa 8. Akomie saa 8 kĩla. Na oka ũnũ ũngĩ. So, kĩeleelo kĩnene kya mathaũ asu. That is the best thing ũtonya kwĩka na amũika. Ti kũenda ũkamĩa atĩ nĩwĩsĩ tufanye ino. The best thing kwa amũika. So, moe kwa yuyu, nĩ kũmanenga platform ya mũvĩla. Nzuri. Na maendee kwĩka ũu. Na ũla coach twawosire vaa wa Ndonyo United, nambĩa ve tournament yendee na kũe ngalĩkonĩ sya Ndonyo Sub. Nthĩnĩ wa kĩwanza kya Ndonyo Primary. Na tournament ĩno nĩ ya kũtanĩa kambuni wa Del Monte kũvikya myaka 60. No manekĩie na nĩwene twendee na support youths. Natafutia watu shughuli ya ikukua. Na nthĩnĩ wa mathaũ ala maendeeie nĩ kana game ĩla ya mbee ĩthaũkiwe nĩ kana Rangers, ve timu ĩtawa Rangers. Nũsĩ ngalĩkonĩ ĩsu bado kwĩ asikalĩ ma game masungaa kĩĩma kya Oldonyo Sabu. Ve kĩĩma kĩvu kĩtawa Kilimambogo. Kĩsungawa andũ maikaune ngũ mũno, mavĩvye makaa kĩtheka. Ve timu ĩvu ĩtawa Rangers, oumie draw ya mbao 2 kwa mbao 2 na timu ĩtawa Young Stars. Na mai nthĩnĩ wa penalties, Young Stars masinda mbao 4 kwa mbao 3. Ĩthaũ yĩngĩ ĩthaũkiwe nĩ Ndũnyũ United, makũna timu ĩtawa Kiboko FCU home kabisa. Ũũ nĩ sukulu, kwa kuwe mathaũkĩa kĩwanza kya sukulu ĩtawa Kiboko, lakini ti students, nĩ andũ ma kuma area ĩsu. Makũnwa, na ĩndĩ ĩthaũ ya katatũ nĩ kana ya Young Stars na Ndũnyũ United. Ndũnyũ masinda mbao 2 kwa vathei. Na ĩndĩ top scorer nthĩnĩ wa mathaũ nĩ ũtwa Mũnyao, ũla nĩ wa Ndũnyũ United. So far ena mbao 2. Shughuli inakaa hivyo. Kwa hiyo nende na kuatiana, amone next weekend. Wale wenu ũla nasindie kikombe kyu. Nĩona director itwĩa kana twatialya na only 4 minutes. Only 4. 4 minutes. So nĩkwatya twalika nthĩnĩ wa ĩsaa ya mũthya, kuma mwendonĩ wa saa 9 kũvika mwendonĩ wa saa 10. Tithia tisyoka na WAFCON, lilikana ũmũnthĩ nĩkw'o kũthaũkwa playoffs. Yeah. Kweli. Sya kũmantha number 3 na number 4. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa nĩ kwĩ finals. Final. Na ĩndĩ kĩnthĩnĩ kya maũndũ, kĩlĩlĩmbĩ kya maũndũ nthĩnĩ wa ĩsaa ya kelĩ. Kikombe cha Community Shield. Arsenal. Arsenal. Arsenal, the smallest team we have. Unataka kusema Maresca ameanza kazi mapema? Nĩsĩ. Arsenal. Rockefeller, na mũndũ ĩkĩilũ, andũ moivaasa. From tomorrow, nũkwĩw'a coach ũkambĩa kwenda kũwa wĩanĩ. From tomorrow. Maresca is from tomorrow. Mimi sijasema timu. Naanza from tomorrow. Ũtonya kwambĩwa timu ũkwambĩa kwenda vuta coach. Inyali advance. Season anakĩtie ũpona. Arteta. Aliponea. Aliponea. But season hii kwake ĩ challenge mũno. Nũndũ kĩla mũno unaenda, nũnachivĩie. Ndienda tũmanyĩte mũno. Ndienda tũzame. Ini sita likamo nthĩ, ve andũ makwatawa nĩ ma. Ũkwĩsa ĩthĩa nĩ ma mbata. Ũkwĩsa ĩthĩa mai sawa, mai normal. So, tithia tũlikawa. Na iva. Yes. Facebook. Nitilie kabisa. Jamaa wetu wa no Matesi MCA ũkĩte asia ndatani cha tu nime inside. Niko Musyoka wa Kithioko. Sema yuko ndani, kuma Kithioko town. Na sie ndani kabisa. Ndani kabisa. Ndani ya mitambo. Andũ akaende na tũnengelea results sya game ila syĩ mtaani kwa kwĩsĩla Facebook, twĩ live, Mũtongoi TV. Kabisa. Asante sana, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, tithia TV ũthyũ mũoni, tithia tialũka nthĩnĩ wa ĩsaa ya mũthya ya kũminũkĩlĩlya the biggest show we have in the whole world and some parts of heaven. Nũndũ nĩ kwĩa atĩ, alaĩka onthe tu nĩmethukĩĩsye show number one ya mathaũ kwĩkĩlya kana nĩtwonengelete sang'ũ wa mathaũ, na ĩĩ ti ĩngĩ ĩnĩ nĩ Mũtongoi Kĩwanzanĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda wĩvĩta kuzu, na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatino vanini. Captain Amili Mongoni Nzalio ya Ũkamba. Nĩtawa coaches, tũkĩte. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.